Helo. Heddiw yma, da ni am gweithio ar cryfder, felly cryfder y coesa. Os ydych chi ddim yn medru sefyll i fyny, cofiwch gnewch yr ymarferion wrth eistedd, ond beth sydd gyda fi fan hyn ydy just step bach. Felly, mwyn i gyd cychwyn efo'n gilydd, steddwch i fyny, falla symud eich pen ôl yn bellach yn ôl fel bod gennych chi ddigon o gader sydd yn rhoi cymorth i'r goes, ag sythu a plygu. Beth sy'n bwysig pan dyn ni'n sythu a plygu ydy bod ni ddim yn gofyn i'r ben glin gor-sythu. Felly peidiwch gwthio nôl yn y pen glin. Be dwi'n eitha licio deud wrth bobl ydy, fel maen nhw'n sythu'r goes, tynhewch eich pen ôl. So, sythu'r ben glin, tynhau boch y pen ôl a nôl i mewn. Ac yna i'r ochr arall, felly dwi'n sythu, peidio gwthio'r ben glin yn ôl, tynhau boch y pen ôl ac yna nôl i mewn. Felly os na fedrwch chi sefyll neu bod chi ddim yn medru rhoi lot fawr o bwysau ar y pen glin, mae o'n bwysig, chi dal yn gorfod cryfhau'r cyhyra. Achos yr cyhyra sydd yn cynnal chi ynde, wrth gwrs. Felly, os na fedrwch chi codi a gwneud yr ymarfer yn erbyn y stôl, daliwch chi ymlaen i wneud yr plygu a sythu tra bod ni'n mynd i weithio ar y step. Felly mi fedrwch chi wneud hyn ar y grisiau gwaelod hefyd. Gnewch yn siŵr bod gennych chi rhywbeth i afal arno. Unwaith dwi'n codi'n hoes i fyny, gyda fi fwy o symudiad yn y ben glin ag wrth gwrs yn yr hip. Dwi'n rhoi'n rhoed ar y step ac yna dwi'n codi. Beth sy'n bwysig fan hyn ydy bod chi'n gostwn y corff i lawr, dim plopio. Felly i fyny, a wedyn hefo'r droed arall dwi'n ymestyn tuag at y llawr a nôl i lawr. Fy mhen ôl i, fedrai deimlo mhen ôl yn gweithio fel dwi'n dod i fyny. Ac mae'n bwysig i gofio i peidio gwthio'r pen glin yn ôl. Felly fyny ac i lawr. Ac os fedrwch chi wneud efo eitha lot o reolaeth, a dim disgyn, dim blopio, mi fedrwch chi cyflymu'r symudiad, ac yna newid. Hefyd beth sy'n bwysig. Gnewch yn siŵr bod y ben glin yn aros yng nghanol y droed. Be dwi'n gweld efo lot fawr o bobl, y ben glin yn symud i mewn. Felly pan dyn ni'n rhoi pwysau ar y goes, mae o'n bwysig i cadw'r pen glin mewn llinell syth efo'r ail bodyn. Felly bawd mawr, yr bawd nesaf, mae rhaid ni drio cadw'r ben glin mewn llinell syth efo'r bawd yna. Ac yn ôl ni i eistedd i lawr. Felly sut fedrwn ni'n gwneud hwn wrth eistedd? Wel, hawdd, pen glin, canol y droed, trwyn dros eich traed fel hyn. Unwaith ydych chi'n symud eich pwysau ymlaen, ydych chi'n gwthio i lawr ac yna i sefyll, a fel ydych chi'n dod yn ôl i lawr i beidio plopio. Mi fedrwn ni wneud yr ymarfer yma hefo clustog rhwng y coesau hefyd, fel bod ni yn gweithio'r cyhyra tu fewn i'r goes. A beth sy'n bwysig hefyd ydy, mae lot o bethau i fod yn bwysig, mae rhaid ni ganolbwyntio fel bod y pen glin ddim yn gor-symud allan, fel bod ni'n rowlio. A hefyd bod yn bwysig bod ni ddim yn dod â'r pen glinau mewn pan dyn ni'n codi. A wedyn dyn ni'n gweithio'r cyhyra tu fewn, blaen, cefn, ochr eich pen ôl, os dyn ni'n canolbwyntio ar beth dyn ni'n gwneud. Un arall. Felly i fyny, ag yna i lawr. Codwch chi yn goes i fyny os fedrwch chi, trwyn dros eich bodiau, gwthiwch i lawr yn y goes yna, teimlwch y cyhyra yn gweithio, fedrai deimlo'r rhain yn dyn, ac yna dwi'n dod yn ôl i lawr a dwi'n neud unio'r un peth i'r ochr arall. Troed i lawr, gwthiwch, symud ymlaen, gwthio i lawr, teimlwch y cyhyra yn tynhau ac yna nôl i lawr. Wrth gwrs, peidiwch trio codi ar yr un goes. Ddim heb rhywbeth i afal arno fo beth bynnag. Gwthio i lawr, a nôl, yna gwthio i lawr eto, ac yna ymlacio. Agor a cau. Cofiwch i gynnal y corff bod chi'n eistedd fyny yn hollol syth, pen yn y lle cywir. Ac yna ymestyn i fyny efo un ochr, ochr arall, unwaith eto. Ac dyna fo, mae'r amser yn dod i ben unwaith eto, ond gobeithio ydych chi wedi mwynhau. Hwyl!